Нахожусь я здесь уже почти 10 дней. Попала сюда из-за лирики, ну и из-за всех всякой аптечной химии, так скажем. Ну вот, попал по собственному желанию, потому что уже дальше была бездна. И или вступить в бездну, или прийти и выйти с этой бездны. То есть был один путь: или на кладбище, или в нормальную жизнь. Или, да, в нормальную жизнь вернуться. Аслъэн, илъэс тӏощӏрэ бгъурэ мэхъу. Налшык къалэ дэт наркодиспансерым щӏэлъщ. Аптечнэ наркотик жыхуаӏэхэм дихьэхахэм ящыщщ. Лирика – препарат, который появился на нашем рынке в начале 21 века, будем говорить так, разработана фирмой Pfizer. Это Лирика жыхуэтӏэр къызэрыунэхурэ куэд щӏакъым. Ар зыщӏар Америкэм щыӏэ Pfizer фирмэращ. Лирикэм пкъыгъуэ нэхъыщхьэу хэлъыр прегабалиныращ. Лирикэр узыгъуэ шынагъуэ куэдыр гъэхъужынымкӏэ сэбэп мэхъу. Ауэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, ар иджыпсту зэзыхьэлӏэ цӏыхухэр наркоман мэхъур. Сопровождается тяжелыми клиническими проявлениями и, что очень важно, при лечении эпилепсии в сочетании с другими препаратами. Ди жагъуэ зэрыхъущи, иджыпсту Урысей щӏыналъэм аптечнэ наркотик жыхуэтӏэ хущхъуэ бзаджэхэм ӏейуэ щӏалэгъуалэ дихьэха. Ди Къэбэрдей-Балъкъэр щӏыналъэм ис щӏалэгъуалэхэми абы зыкъыкӏэрагъэхукъым. Илъэс пщыкӏутхум щыщӏэдзауэ илъэс щэщӏрэ тхум нэсыхункӏэ а хущхъуэ бзаджэхэм дихьэхауэ жэщи махуи жыхуаӏэм хуэдэу зрахьэлӏэ. К сожалению, лирика относится сейчас к тем препаратам, которые широко распространены среди молодежи. Псом нэхърэ нэхъ дигу къеуэр мы ӏуэху мыхъумыщӏэхэм дихьэхыр ди щӏалэгъуалэращ. Зэм щыгъуэ илъэс пщыкӏущ фӏэкӏ мыхъу щӏалэ цӏыкӏу къытхуашауэ щытащ. Къыщынэмыщӏауэ студентхэм, курыт еджапӏэм щӏэс сабий куэдхэм дадэӏэпыкъун хуей мэхъу. В студенческой среде и ученики старших классов. Ди пщэдейр зэрыхъунур зэлъытахэм илъэс пщыкӏущым, пщыкӏутхум къыщыщӏэдзауэ я гъащӏэр зэӏагъэхьэн щӏадзэмэ, сыт дызыхуэкӏуэнур? Щӏалэгъуалэр а ӏуэху мыхъумыщӏэхэм щӏыхыхьэр зэхэгъэкӏыным мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Сэ сызэригугъэмкӏэ, мис иджыпсту а аптечнэ наркоманиер куэд щӏэхъуар, щӏалэгъуалэ куэд щӏыхыхьэу щӏыщытыр япэрауэ мыщӏэныгъэращ, абы и кӏэм къыхуихьыну ӏуэху ӏейхэр ящӏэкъымэ. Етӏуанэрауэ, щӏалэгъуалэм гъащӏэм зытеухуауэ зыхущӏэкъуныр ямыщӏэу, мис апхуэдэу нэхъыбэр щытщ. Мис а ӏуэхугъуитӏра нэхъыбэу къэслъытэр. Во-первых, неинформированность, я считаю, потому что зачастую спрашиваешь, вот почему ты начал употреблять лирику? Япэрауэ, зэрыхамыщӏыкӏырщ. Къытхуашэ сымаджэхэм доупщӏыр, сыт наркотикыр зэфхьэлӏэн щӏэвдзар жыдоӏэри, мыращ жэуапуи къыдатыжыр. Апхуэдиз кърикӏуэну, апхуэдизу гугъу дригъэхьыну тщӏатэм, зэи зэтхьэлӏэнутэкъымэ. Аращ нэхъыбэм я жэуапыр. Куэди я ныбжьэгъухэм здыхашэ. Итӏанэ гъащӏэр къызэгугъуэкӏхэм тӏэкӏу зыдгъэтыншынщ жаӏэри щӏадзэ. Къэхъуащ къарукӏэ куэду лажьэ цӏыхухэм зыдгъэпсэхужынщ жаӏэурэ аптечнэ наркотикхэр зэрахьэлӏэн щыщӏадзаи. Заниматься тяжелым физическим трудом ввиду своей вот профессиональной деятельности, допустим. Такие тоже случаи были. Ну, кто-то предлагает, кто-то говорит, давай попробуем. Думаешь, ну что, одну таблетку закину, что такое узнаю. Ну, попробовал, понравилось. Потом, ну, неделя проходит, опять другие приходят. Зная, что у тебя есть деньги, они приходят к тебе и говорят, ты давай еще раз купим. Ты идешь, покупаешь еще раз, еще раз, еще раз, и в оконцовке оборачиваешься, и ты смотришь, что ты, короче, потерян для нормального человечества. То есть многие не признают, многие говорят, а сегодня попробую, завтра оставлю. Так не бывает. Сегодня он расхумарился, ему сегодня хорошо, утром проснулся, его трясет, ему надо. То есть он уже не может, он уже понимает, что, как он вчера думал, что сегодня попробовал, а завтра не попробовал, не получается. Лучше прийти к родителям, если есть родители. А если нет родителей, обратиться к самым близким людям, которые могут помочь. Мадинэ къызэрыхигъэщамкӏэ, адэ-анэ куэдым я сабийм зызэрихъуэжым пасэу гу лъатэ, ауэ зыри ящӏэкъым. Сабийр къыщегъэлын хуей зэманыр пщӏэншэу ягъэкӏуэд. Мыхьэнэшхуэ иӏэщ игъуэу уи быным и ӏуэху зыӏутыр къыбгурыӏуэныр. Как только вы видите, что у ребенка неполадки какие-то возникли в общении со сверстниками, поменялась среда общения, то есть старые Фи друзья сабийр отошли, ныбжьэгъухэм появились емыпсэлъэж какие-то хъуамэ, новые непонятные, ныбжьэгъущӏэ более езым нэхърэ старшего фӏыуэ нэхъыжь возраста, в игъуэтамэ, таком случае нэхъ тоже ӏейуэ надо еджэ хъуамэ, унагъуэм мыхьэнэ Может, стал иримытыжмэ, учиться, меньше щӏэхыурэ внимания кӏуэдмэ, уделяет техьэ-текӏмэ, родным, допустим, шхэну себе, гукъыдэж имыӏэмэ, занимается, жэщкӏэ мыжеймэ, пропадает а куда-то, псом меняется къикӏыр зыщ. настроение, меняется Зивмылъэфыхьу фи аппетит, быныр не къевгъэлын спит хуейщ. ночами. Вот это все говорит о том, что что-то не так происходит с ребенком. Нужно срочно принимать меры, определяться с ситуацией. Ну, родители не сразу замечают, что человек под этим уже под действием. Если родитель сразу не заметил, что он употреблял наркотик, и он сел на наркотик, они дают деньги эти. Под разным предлогом. Да, под разным предлогом. Ну, с друзьями хотим в парк пойти, там, погулять. Там. Это тяжелое заболевание, оно требует не, да, это не месяц, это месяцы, полгода. Достаточно активной Мыр узыфэ шынагъуэщ. Цӏыхур и пӏэ ибгъэувэжын щхьэкӏэ зы мазэкъым узыхуейр, илъэс ныкъуэщ, илъэсщ. И ӏэпкълъэпкъкӏэ, кӏуэцӏкӏэ ныкъусаныгъэ зэригъуэтым къыщынэмыщӏауэ, цӏыхур иджыри и хъийм йокӏ. Психолог дгъэлэжьэн хуейщ. Езы сымаджэм къыщынэмыщӏауэ и унагъуэм щыщхэми дадэӏэпыкъун хуей мэхъур. Ипэхэм деж а хущхъуэм закъуэтӏакъуэрэ уефэ щхьэкӏэ зыри къуищӏэнукъым. Ауэ зыдебгъэхьэхыхукӏэ къэбгъэзэжыну гугъу хъуурэ макӏуэр. Лирикэм адрей наркотик нэхъ шынагъуэжхэм ухуешэ. Лирика может стать ступенькой для употребления других более серьезных, не менее опасных психоактивных веществ, которые приводят, прямо скажем, к очень серьезным последствиям. Эффект такой, как будто ты, ну, скажем так, бессмертный, всемогущий. Делай, что хочешь, тебе за это ничего не будет. Конечно, это все как бы такая психологическая атака, короче, со стороны наркотика. Ну, в оконцовке человек или в тюрьме оказывается, или на кладбище, или вот как я в больнице. Я уже не мог. Мне всегда, с каждым днем все больше и больше и больше хотелось. А ходить попрошайничать, так как я живу в Кабардино-Балкарии маленькой, и многие меня знают, и попрошайничать ходить, я знал, что рано или поздно до моих родителей это дойдет. Но я пришел, сказал вот так, вот так. И они сказали: «Ну давай, что будем делать, сынок?» Я говорю: «Если есть такие стационары, где меня поднимут на ноги, я готов». Аслъэн зыщӏэс наркодиспансерым сымаджэ куэдым сэбэп щыхуохъу. Это наши палаты. Они двух- и трехместные. Я считаю, что это достаточно комфортные условия для пребывания и лечения. Больные находятся у нас с 8 утра до 5 вечера, могут находиться, получают двухразовое питание. Отделение закрытое, то есть отсюда выйти, уйти просто так нельзя. Мыр ди пэшхэращ. Зым цӏыхуитӏ, цӏыхуищ щохуэр. Сэ сызэреплъымкӏэ, уи узыншагъэр зэтебгъэувэжын папщӏэ фӏы дыдэщ. Сымаджэхэр пщэдджыжьым сыхьэтийм къыщыщӏэдзауэ, пщыхьэщхьэм сыхьэтитху хъуху щыӏэ хъунущ. Тӏэу догъашхэр, сымаджэщыр гъэбыдащ. Ауэ сытми ущӏыхьэфынукъым икӏи ущӏэкӏыфынукъым. Я благъэхэм дагуроӏуэри, зэманыр нэса иужь къашэ, яшэж. Зи лъэ тэмэму зезыхьэхэр езыр-езырурэ къокӏуалӏэр. Мыбдеж терапевтхэри психологхэри щыдиӏэхэщ. Сымаджэр зыхуейм елъытауэ сыт хуэдэ хущхъуи ӏэмэпсыми диӏэщ. Налщыч дэт 102 курыт еджапӏэм и класситӏым ди нэӏэ тыдогъэт. Дызыдэлажьэр нэхъыбэу сабийхэращ, ауэ адэ-анэ зэхуэс щыщыӏэхэм и дежи языныкъуэ упщӏэхэмкӏэ балигъхэм захудогъазэ. Сабийхэм куэду ядолажьэ егъэджакӏуэхэри, абыхэм жаӏэнум мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Куэдым гу щылъатэр сабийр еджапӏэм щыщӏэс зэманыращ. Ди егъэджакӏуэхэр мы ӏуэхум теухуауэ куэдым щыгъуазэ хъуакӏэщ. Ахэм мызэ-мытӏэу я еджакӏуэ гу зылъытапхъэхэм гу лъыдагъэтауэ щытащ. Дохутыру хъуам апхуэдэу класс тӏурытӏ яӏыгъатэм фӏы дыдэт. То, что скажет учитель о состоянии ребенка, о поведении ребенка в школе, я думаю, очень важно для любого родителя. Многие вещи выявляются именно в период обучения в школе, что я считаю весьма немаловажным. И наши учителя, вот я считаю, что подшефных классов, они у нас как бы подкованы уже. И были случаи, когда они обращали внимание серьезно и родителей, и психологов для работы с определенными вот группами детей. Я думаю, что если каждый из врачей возьмет и ну, людей, которые знают, как это делать грамотно, все психологи будут работать в таком же направлении, думаю, это будет очень неплохо. Апхуэдиз тхьэмыщкӏагъэ къызэрыкӏ ӏуэхур къэгъэувыӏэн хуейщ. Абы пэщӏэтщ наркотикхэр зэрызэблагъэкӏым кӏэлъыплъ федеральнэ къулыкъущӏапӏэм и управленэу Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэм и лэжьакӏуэхэр. Ди лэжьакӏуэхэм махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏ, щӏалэгъуалэм хущхъуэ бзаджэм дихьэхахэр къэгъэувыӏэн ипкъ иткӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэрым хущхъуэ къизышэ ӏуэхущӏапӏэхэм ди нэӏэ тыдогъэт, сымаджэ зыхуей бжыгъэ нэхъ нэхъыбэ кърамышэн папщӏэкӏэ. Май мазэм и щӏэдзапӏэм ди лэжьапӏэм щӏэпхъаджагъэ зезыхьэ цӏыху зыбжанэ хабзэм етшэлӏа. Ахэр аптекэ зыбжанэ хъухъуу я лэжьыгъэ зэтрагъэувауэ лей зэрахьэу, жыпӏэу, къапщтэу щытмэ, лей зэрахьэу а хущхъуэ зи гугъу тщӏыхэр зыхуей, зыхуэмей нэхъыбэу щӏалэгъуалэ иризэраным иращэу къекӏуэкӏа зы зэманкӏэ. Зи гугъу тщӏы гупым минитхум щӏигъу дозэ бжыгъэ къаӏэщӏэтхащ. А ӏуэхур шынагъуэ зэрыхъуам ипкъ иткӏэ къэралым унафэшхуэ къищтащ, ди зэфӏэкӏи, ди къаруи а фӏеягъэм хыхьа щӏалэгъуалэ къызэрыхэтшыным, хыхьа къызэрыхэтшыжынымкӏэ, зэрыхэмыгъэхьэнымкӏэ ӏуэхугъэшхуэ едгъэкӏуэкӏын хуейуэ. Дигу къызэреуэнщи, аптечнэ наркоманиер иджыпстурей зэманым нэхъ дызыхуэгузавэ ӏуэхугъуэщ. Нэхъыбэ дыдэу Уголовнэ кодексым къызэрищтэмкӏэ илъэсий къратынуращ. Ауэ щӏалэгъуалэм и узыншагъэ зэтракъутэм теухуауэ ди пщэдей махуэм дегупсысу щытмэ, илъэсийр зыри уасэкъым икӏи емыкӏущ икӏи дахэкъым. Абыкӏэ сом къэблэжьари берычэт хъуну къыщӏэкӏынукъым. Мы ӏуэхум теухуауэ езы щӏалэгъуалэми и лыр мэуз жыпӏэмэ ущыуэнукъым. Урысей псом цӏыхухэр зэгуоувэр, зэрыщӏэу гузэвэгъуэм пэщӏэтын папщӏэ. Апхуэдэ лэжьыгъэшхуэ щокӏуэкӏ Кавказ Ищхъэрэм и республикэхэм. Социальнэ сетьхэм напэкӏуэцӏхэр къыщызэӏуах. Абыхэм цӏыхухэр къыщыхураджэ узыншэу псэуну, аптечнэ наркотикхэм пэщӏэтыну, къыщынэмыщӏауэ митингхэр, зэӏущӏэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Сыт хэкӏыпӏэу щыӏэр? Сыт хуэдэ ӏэмалхэр къэбгъэсэбэп хъуну щӏалэгъуалэр ӏуэху мыхъумыщӏэхэм хэмыхьэн папщӏэ? Хыхьахэр дауэ къыхэшыжа хъуну? Мы ӏуэхум, мис мы аптечнэ наркоманием пэщӏэтыныр, ар къэралпсо ӏуэхуу щытщ. А ныкъусаныгъэр нэхъ мащӏэ тщӏын щхьэкӏэ, щӏалэгъуалэ абы хыхьэр нэхъ мащӏэ тщӏын щхьэкӏэ лэжьыгъэ зыкъому егъэкӏуэкӏын хуейщ. Япэрауэ, зэрысабийуэ, зэрысабийм къыщӏэдзауэ, школым кӏуэуэ, еджапӏэ нэхъыщхьэ кӏуэхукӏэ а щӏалэгъуалэм къыгурыгъэӏуэн хуейщ а аптечнэ наркомание, а лирикэ, а хущхъуэ мыхъухэр зэпхьэлӏэмэ, абы узыхуишэну гузэвэгъуэр къыгурыдгъаӏуэу щытын хуей. Куэдым ар къагурыӏуэкъымэ. Къыгурыдгъаӏуэ мыхъуу, абы нэмыщӏыжкӏэ школхэм дыкӏуэу, мис мы университетым дэ тщӏэм ещхьу общежитие зыщӏэсхэм ущӏыхьэрэ, я псэупӏэм ущӏыхьэрэ телевизоркӏэ щӏэбгъанэрэ ебгъэлъагъуу щытын хуейщ. Абы илъэс, илъэситӏ дэкӏым узыхуишэ гузэвэгъуэр. Ар ялъагъумэ, ар къагурыӏуэмэ, абы зыкъом пэӏэщӏэ хуэхъуну къысщохъу. Абы нэмыщӏкӏэ Сэ сэ къызэрыслъытэращи, нэхъыбэу тренажерный зал жыхуэтӏэм хуэдэ диӏэн хуейщ. Мис мы къал, дэтхэнэ къалэми, дэтхэнэ къуажэми залышхуэ къыхэхауэ, цӏыхум ахъшэ иримыту щӏыхьэрэ къижыхьыфу, зыгуэр ищӏэфу, зыгуэркӏэ заниматься ищӏыфу, мис апхуэдэу ӏуэхугъуэ гуэр спортым теухуауэ кърихуэкӏыфу щытын хуейщ. Мис ар етӏуанэ ӏуэхуу къысщохъу. Абы нэмыщӏкӏэ, сэ къызэрысщыхъумкӏэ, мис иджыпсту щӏалэгъуалэр нэхъыбэу интернетым исщ. А интернетми куэду а ӏуэхум теухуауэ щӏалэгъуалэм ныкъусаныгъэ куэди къыщалъагъу. Интернетым ӏейуэ куэду щылэжьэн хуейщ. Минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм щыщӏэдзауэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым клуб развития массового спорта телэжьыхьыну Пегас и цӏэу къызэӏутхауэ щытащ. Абы и лэжьыгъэм игъэзащӏэр студентхэм щӏэныгъэ щрагъэгъуэтым нэмыщӏ, игу ирихь спорткӏэ заниматься иращӏыфыну хуэдэу ауэдэ лъэкӏыныгъэ етту ауэдэу дыщытура. Минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэ лъандэрэ студенческий спортивный комплекс къызэӏуахрэ бассейным догъакӏуэ, тхьэмахуэм тӏэу кӏуэфу ауэдэу йорсыф, абы щхьэ ахъшэ зыри щӏамыту. Зэманрэ гукъыдэжрэ яӏэу щыту щытмэ, ауэ дгъэкӏуэфын ауэдэ лъэкӏыныгъэ диӏэщ. Абы нэмыщӏ тренажерный зал цӏыхубзхэм яейуэ хэщхьэхукӏауэ щыту, цӏыхубзхэм, цӏыхухъухэм яйр хэщхьэхукӏауэ щыту, ауэдэу тренажерный зал диӏэщи, абыи мэкӏуэф, ахъши зыри ухуейкъым. Поликлиникэм укӏуэрэ узэрымысымаджэмкӏэ, уз зыри къызэрымыузымкӏэ зы тхылъымпӏэ цӏыкӏу къытхуахьрэ ауэдэу къыдата нэужькӏэ догъэкӏуэф. А гъэм дыдэм щыщӏэдзауэ. Вид спортищымкӏэ, волейбол, футбол, баскетболымкӏэ хъыджэбз цӏыкӏухэри щӏалэ цӏыкӏухэри джэгуу студенческие спортивные лиги жиӏэу къэдгъэухауэ ауэдэу догъэджэгу. Миным щӏигъу цӏыху хэту мэджэгу абы. Мы нобэ къекӏуэкӏ ӏуэху шынагъуэм цӏыху ӏэджэми я гугъэщ езым къалъэмыӏэсыну. Ауэ ди фи фӏэщ зэрыхъункӏэ вжызоӏэ, ар нобэ дэ, ар пщэдей е гъунэгъу е ди сабийкӏэ къытлъэӏэсынкӏэ шынагъуэшхуэ зэрыщыӏэмкӏэ. Абы ипкъ иткӏэ зыхузогъазэ, сыныволъэӏу, ди лэжьапӏэм и телефонхэр зэвгъэщӏэну, е зыгуэрым ищу, е зыгуэрым хъыбару къывжиӏэу зэхэфхыу щытмэ, фымыукӏыту, фымышыну, хъыбар дывгъэщӏэну, дэри фыкъыдогъэгугъэ, а лэжьыгъэр пэжу, дахэу едгъэкӏуэкӏыу щӏэпхъаджагъэ зезыхьэ цӏыхухэр унафэ хабзэм зэрытетшэжынур. Лъэпкъми цӏыхухэми мыхьэнэншагъэ зэрамыхьэну, зыгуэр щыуами къагъэзэну, езы щӏалэгъуалэми а лъэпкъ ӏуэху зезыхуами нэхъ текъузауэ, зэрыубыдауэ мы проблемэм яужь ихьэн хуейти, тхузэфӏэкӏамэ бэлыхьт. Для родственников наших пациентов я особо хочу подчеркнуть одну вещь. Чем раньше вы обратитесь за помощью, Гузэвэгъуэм хэхуа цӏыхухэм захуэзгъэзэну сыхуейт. Нэхъ пасэу ӏуэхум иужь фихьэм нэхъыфӏщ, нэхъ дывдэӏэпыкъуфынущ. Ди наркодиспансерым фызыхуейуэ хъуар щывгъуэтыфынущ. Ди дохутырхэр ӏэзэщ. Гумызагъэу фыщытын хуейщ. Иныкъуэхэм деж хахуагъи къыфлъыкъуэкӏынкӏэ хъунщ. Гузэвэгъуэр къыфлъэӏэсамэ, зывмыӏэжьэ. Быть где-то даже, может быть, и бесстрашным, и решать свои проблемы сразу же, как они возникают. Не употребляйте вообще. Старайтесь. Вообще никакой наркотик не надо употреблять. Один раз попробуйте, если начнете, остановиться не сможете. Остановитесь, но будет это очень трудно. Через боли, через слезы материнские. Хэкӏыпӏэ сыт щыгъуи щыӏэщ, умызэшу лъыхъуэн хуейуэ аращ. Гузэвэгъуэр лъэпкъ псом, къэрал псом къыщылъэӏэсам и деж адэкӏэ къэгъазэ иӏэкъым. Нобэ къэтӏэта ӏуэху гугъуми апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэщ иӏэн хуейр. Есть очень хорошие много примеров, когда люди заканчивали употреблять лирику и меняли свою жизнь к лучшему. Часть из этих людей уехала. Куэдрэ къэхъуауэ щытащ цӏыхухэм лирикэм ефэн щагъэтыжурэ я гъащӏэр фӏы и лъэныкъуэкӏэ яхъуэжу. Иныкъуэхэр нэгъуэщӏыпӏэ макӏуэхэр щылэжьэну. Ахэр унагъуэщ, бын яӏэщ. Абы къыщынэмыщӏауэ куэд соцӏыху езыхэр зэрысымэджам ещхьу сымаджэхэм дэӏэпыкъуу. Къытхуашэ сэбэп дыхуагъэхъуну. Сэркӏэ абы егъэлеяуэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Не оставили это в прошлом. Я знаю людей, которые активно помогают другим зависимым. Вот, да, конечно, да. Приводят, сами вылечились, приводят своих друзей, лечат, да, конечно. Это очень, для меня это, я скажу, это очень хорошо. Я вот, например, под этой лирикой, под этими наркотиками потерял семью, так скажем. Попробовать восстановить семью. Ну, семью уже не вернешь, но попробовать жениться и продолжать дальше жить. Ну, жить правильно.